Hoppukastali tókst á loft á Akureyri í dag þegar að festing losnaði í vindkviðum. Móðir sem var vitni að atvikinu segir að börn hafi spýst upp úr kastalanum eins og þeim væri skotið úr teygjubyssu. Almannavarnir hafa lýst yfir hættuástandi á Norðurlandi eystra vegna vatnavaxta. Tjaldgestir í Vaglaskógi þurftu að flýja undan Fnjóská þegar hún flæddi yfir bakka sína. Bændur sjá fram á mikið tjón á túnum. Síðasti stóri bólusetningadagurinn var í Laugardalshöll í dag og senn líður að lokum bólusetningamiðstöðvarinnar. Það var kátt í höllinni, bæði meðan á bólusetningu stóð og að henni lokinni. Meirinn 250 ára gömul bein, hár og aðrar jarðneskar leifar smágerðrar biskupsfrúar voru tekin upp úr kistu í þjóðminjasafninu í dag. Bein hennar og fleiri gengin af Skálholtsbúa eiga að varpa ljósi á heilsu og þjóðfélagsbreytingar þeirra tíma. Diana prinsessa hefði orðið 60 í dag af því tilefni afhjúpuðu syni hennar Vilhjálmur og Harry styttu á móður sinni við Kensington höll í Lundunum. Gott kvöld. Lögreglurannsóknir hafi náð því hvernig stór hoppukastali þar sem fjöldi barna var að leik tókst á loft nærri skautahöllinni á Akureyri í dag. Fjórir voru fluttir á sjúkrahús og eitt barn með sjúkraflugi á Landspítalann. Hópslysa áætlun var virkið eftir að tilkynnt var slysið. Anna Þorbjörg Jónasdóttir hefur fylgst með þessu máli í dag. Anna Þorbjörg, hvað gerðist eiginlega þarna? Já, það var upp úr klukkan 2 í dag þegar hoppukastalinn, það losnaði festing hérna, hoppukastalar risa stórum hjá skautahöllinni og hann þeyttist eiginlega bara upp í loftið og börn með. Og auðvitað voru margir foreldrar sem sátu og fylgdust með og varð mikið og ég hitti tvær mæður sem að urðu vitna atvikinu og talaði við þar. Það er nýkomin bara, búin að vera inn í svona 2-3 mínútur og hérna og svo eiginlega bara sjáum við svona bara kemur svona smá vindsveipur. Já, svona moldarreik sem að kemur fyrst yfir svæðið. Það föttu, já, það kom kvíða, en hún var ekkert eitthvað stór þessi kvíða. Það er ekkert tannin, bara það við sjáum hana. Og svo sjáum þessa kvíðu bara taka upp hotnið. Og svo einhvern veginn, já. Það var bara eins og hérna hoppukastan rúlaðist eiginlega bara yfir sjálfan. Svo bara lyfti svona, hún fyrir undir hotnið að hoppukastanum. Og hann byrjar bara að lyfta þessu hotnið og svo til að byrja bara að slitna frá festingunum smá saman sem ekki kraftur neða byrjar. Já. Það bara, hann fór sko marga metri upp loftið en hotnið á honum, marga metra. Og þegar hann er að byrja að fara þarna upp, þá sé ég nokkuð börn bara að tegja upp þessu, bara búm, skjótast þetta bara. Bara hræðilegt horfa. Fólk að reyna að grípa sko einmitt í böndin og festingarnar. Og svo bara eiginlega bara inn. Verða stjórnlaus sko, þau bara, og bara fer upp þarna alveg, allt hotnið lengst upp, einhver börn skjótast. Og hérna svo þegar hann fer kastar hann missa loft, hann missir það loft, tengingu við loftana og þá byrjar hann að fara saman. Og þá er allt hornið sem fór upp, hann fer ekki niður eða svona, það bara smellist, var svo samloka yfir kastarinn sem var ennþá. Þannig að hérna, en börnin voru rosalega duglega hleypa út. Já. En við vissum ekki að börn hefði lent undir, þú veist, við vissum bara ekki neitt. Nei. Af því að við vorum bara með okkar börn og var ekki mikið að fullorðna hana. Kallmenni flestir hlaupa einhvern veginn hana í, að reyna, þú veist, vift einhvern veginn, ég ringi 112. Þú ert að stela börnin á hópin okkar? Já, ég byrjaði bara á því að hlaupa öskrandi þarna inn og ætlaði undir þegar þau eru byrjaði að kalla á mig á móti, börnin. Já, eins og þið heyrið þá hefur mikil skelfing, braust mikil skelfing út meðal þeirra sem voru á svæðinu og börn funduðu þetta ekki strax, forráðamenn og það var ákveðið svona panik ástand í gangi og grátandi börn og Já, fullorðið fólk í sjokki. Þannig að þetta hefur ekki verið gaman að koma að þessu. Og ég stödd hér með yfirlögregluþjón Kristján Kristjánsson sem að segja mig kannski bara frá atvikunni. Og hvað þið gerðuð þegar kalli kom? Við yrkjum hópslysaáætlun fyrir þetta svæði og sem felur í sig að það er allir viðbragðsaðilar að kalla þessi ákveða út. Og hérna, það var svona fyrstu viðbragð sem við gerðum og yrkjum aðgerðastjón. Og hverjir voru þetta sem komu fyrstir á staðinn? Það er lögreglan og sjúkralið þegar hann bara á Akureyri sem voru vakthafandi. Og fljótlega eftir það kemur hann að útkallslið á staðinn. Og það voru 100 börn stödd hér og einhver voru flutt slösuð af svæðinu. Hvað voru mörg börn sem slösuðust?
Það voru tilkynningi til okkar var að þetta hefur verið rúmlega 100 börn sem hafa lent í þessu. En það svona verið að vinna í því að finna endanlega hvernig sú tala, hvaða réttatalan Það voru 7 sem voru flutt á sjúkrahúsið á Akureyri og einn aðeinslega fluttur suður með sjúkraflugi. Það komin að stað rannsókn, hvar stendur hún? Það bara, hún á algjöru frumstigi, það verið að safna bara saman upplýsingum. Og fólk eru til miklu áfalli, búið að bjóðið öllum áfallahjálp og úlingunum sem voru að vinna hérna til dæmis? Rauðikrossinn kom hérna, hann meðal annars einn af þessum viðbragðsaðalum og kom hérna á staðinn og það var virkið fjöldahjálparstöð hérna í skautahöllinni og reynt að ná í eða hafa talað öllum sem voru hérna og síðan á morgum verður áframhaldandi hægt að hafa samband við Rauðakrossinn eða fólk þarf aðstoð. Og veistu eitthvað hvernig börnunum líður svona almennt eftir þetta og foreldrunum að sjálfsögðu? Nei, ég veit það ekki þannig en þeir lítur að bara líða mjög illa, þetta áfall. Og barnið sem var flutt suður, eitthvað vitað ástand og hinna barnana sem voru sendt á sjúkrahúsi á Akureyri? Ég hef ekki upplýsingar það. Og hoppukastalinn verður líklega ekki ræstur aftur að sinni? Nei, ég held að þann verður ekki ræstur að sinni. Þá þakka ég Kristjánu fyrir. En fljúandi hoppukastalar voru svo sannarlega ekki eina verkefni lögreglunnar á Norðurlandi í dag. Það var hættu ástandi lýst hér í dag á Norðausturlandi vegna vatnavaxta og það vegna þessara hlýjenda sem hérna hafa verið síðustu daga. Mikli vatnavextir hafa verið á Norðurlandi síðustu daga vegna hlýjenda. Ákveðnu hámarki náðu þeir í gærkvöldu og í nótt. Flætt hefur yfir vegi víða og sumstaðar hafa þeir farið í sundur til að mynda inn í Eyjafirði og í Fnjóskadal. Við erum stödd hér við Þverá sem rennur ofan í Eyjafjarðará en hér brotnaði stórt gat í veginn í gærkvöldi og brúnni yfir ána því lokað. Þannig nú vinna vennuvilar hörðum höndum að því að halda leiðinni inn í, fram í Eyjafjörð opinni með því að einbytta sér á gömlu brúnni. Starfsmenn vegagerðarinnar eru óða önn að meta ástandið og hvort frekari skemmtir eru á vegum og brúm. Bændur við Eyjafjörð hafa margir fengið vassflum inn á tún sín og þá sérstaklega við þá sem búa við Eyjafjörðará. Það var náttúrulega orðið óvenju mikið og var miklu meira hér í gærkvöldi heldur en við sjáum við hérna núna í dag og vonandi, ég á nú ekki vona að hún verði eins væsinn þegar líður á kvöldi sem hún var í gærkvöldi, hún var ansi mikil. Það náttúrulega túnin þau stór tjónast og áttu margir eftir að erum svona að fara að slá þau og við förum ekkert inn á þessi túna næstunni og þau verða öll í leir og væntanlega mikið grjót og jafnvel ekki tækt að hirða neitt af þeim, mikið. Í Vaglaskógi þurfti að rýma neðra tjaldsvæði í gær því Fnjóská flæti langt upp fyrir bakka sína. Og svo í gær og þá byrjaði þetta bara svona snemmum daginn sko að flæða aftur yfir bakkana og við vorum að spá í að taka sensin og vera áfram aðna niðri. En sem veitum fyrir þá gerum við ekki, því að þetta fór allt á kafi í gær. Tjaldið hefði ekki farið á flot en allt annað í kring vegurinn og hérna klósettinn á tjaldsvæðinu og allt þetta. En jú, þetta er svona svolítið sérstakt. Þá færum okkur suður með Heiðar. Síðasti stóri bólusetningadagurinn var í dag í Laugardalshöllinni. Það var létt stemning í höllinni bæði á meðan bólusetningu stóð og að henni lokinni. Vel á 10.000 mættu í Laugardalshöll í dag, þennan síðasta stóra bólusetningadag og varð hálfgerð karnevalstemning í höllinni. Þetta var alveg rosalegur endasprettur núna í dag á þessari stóru viku. Við lentum í því að Astra kláraðist hjá okkur og þurftum að bregða þar á það að blanda upp í Pfizer. Þótt blöndun þessara bóluefna veiti góða vernd voru örfáir sem kusu að bíða eftir næstu sendingu af AstraZeneca. Næstu 2-3 daga verða gefnir síðari skammtar af Pfizer. Mögulega þarf að bæta við litlum AstraZeneca degi og þá hafa einhverjir skráð sig fyrir bóluefni Janssen og verða þeir boðaðir í bólusetningu. Þeir sem ekki eru enn bólusettir geta skráð sig í gegnum heilsugæslum eða netspjall á heilsuveru. 13. júlí hefja svo sumarleyfi og standa til 17. ágúst, en ekki búið ákveða með hvaða hætti bólusetning verð fram eftir það. Þau tímamót eru hins vegar að verða í faraldrinum, að bólusetningamiðstöðin í Laugardalshöll verður brátt lokað. Já, ég gerir ráð fyrir því. Þetta búið að vera notalegt að vera hérna, alveg dásamlegt og hérna staðarhaldarar hér eru alveg hróskilið. Það var þjónustu okkur mjög vel og bara allir, þannig að þetta búið að ganga mjög vel hér. Starfsfólkið sammála að gleði og samhugur hafi einkennt bólusetningarnar. Og svo finnst mér líka bara almenningur sem hefur komið hingað, bara hefur verið skilningsríkur og
og hlýtt fyrirmælum. Þetta er aldrei gaman að sjá það, svona í flestum tilvikum. Þetta er bara ótrúlega skemmtilegt að taka þátt í þessu. Þetta er svo faglega og flott unnið og við erum bara ótrúlega stolt af verkefninu. Er þetta svona búið að vera mikil vertíð? Já, náttúrulega búið að vera bara heilmikið álag þessi teikt, sko. En leið bara allir tilbúnir að hjálpa til og leggjast á árarnar, klára þetta. Einhvers vegna áður þetta svo væri bara að vera úr síld ef það rétt þýst? Örugglega, þetta alveg vertíð suma dagana frá 7 til 7 og allir að gera sitt besta. Eftir að sakna þess að vera þetta? Já, mjög skemmtilegt, sko. Þótt þorri þjóðarinnar sé bólusettur er veiran ekki horfin og greindust tveir í vikunni. Smitin tengjast og var annar hinna smituðu bólusettur. Sem fyrr er fólki með einkenni ráðlagt að fara strax í sýnatöku, jafnvel þótt að sé full bólusett. Enda getur það bæði smitast og borið með sér smit, þótt ólíklegt sé að bólusettir verði alvarlega veikir. Þótt síðustu sprauturnar hafi verið gefnar á 5. tímanum, var starfsfólkið sem hefur staðið vaktina í Laugardalshöll undanfarnar vikur og mánuði ekki á því að yfirgefa höllina strax. Þau komu saman síðdegis til að fagna góðum árangri í bólusetningum og var búið að boða leynigest sem reyndist vera popstjarnan Páll Óskar. Frá Páli Óskar í Laugardalshöllinni til Svíþjóðar. Stefan Löfven, starfandi forsætisráðherra, hefur fengið umboð til stjórnarmyndunar eftir að ljóst varð að Ulf Kristersson formaði Moderatana nýtti ekki nægilegs stuðnings á þingi til að mynda stjórn hægri og miðflokka. Talið líklegt að boða þurfi til aukakosninga fái Löfven ekki Centerpartiet miðflokkin til liðsvisi. Ekki sér fyrir endan á stjórnarkreppunni í Svíþjóð. Í dag skilaði formaður hægriflokksins Moderaterna á leiðtogi stjórnarandstöðunnar í sænska þinginu stjórnarmyndunarumboðinu sem hann fékk fyrstur formanna fyrir einungis tveimur dögum. De parlamentariska förutsättningarna för att bilda en ny borgerlig regering finns helt enkelt inte. Forseti sænska þingsins veitti því Stefán Löfven sitjandi forsætisráðherra stjórnarmyndunarumboðið í dag og gaf honum frest til mánudags. Om han då meddelar mig att han har en lösning så är jag beredd att samma eftermiddag nominera honom som statsminister i kammaren. Jag ser väl framför mig att det inte finns något skäl att i så fall dra ut på tiden utan då ser jag framför mig en omröstning på onsdag i nästa vecka. Núverandi ríkisstjórn jafnaðarmanna och græningja hefur einungis haft þriðjung atkvæði að baki en þingmenn Miðflokksins, Frjálslyndra og Vinstriflokksins hafa varið hana falli. Segja má að Miðflokkurinn leiki lykil hlutverk í stjórnarmyndunarviðræðunum. Hægri blokkin ekki að mynda stjórn án hans, en Miðflokkurinn vill ekki vinna með hinum þjóðernis sinniðu Svíþjóðardemokrötum. Þá hefur eins langt á milli Miðflokksins og Vinstriflokksins á hinum enda pólitíska rófsins. Centerpartiet gjorde en historisk omprövning för 2,5 år sedan där vi tolererade Stefan Löfven i utbyte mot liberala centerpartistiska reformer för landsbygden, småföretagen och miljön. Och det är ju det vi fortsatt ser framåt. Det är ett år kvar till nästa val. Þingforsetinn getur fjórum sinnum veitt formennum stjórnarmyndunarumboð en ef engum formanni tekst að mynda stjórn þarf að boða til aukakosninga. Biðröð myndaðist utan við nýtt fjölbýlishús í Gufunes í Reykjavík í dag þar sem 45 íbúðakaupendur fengu lykla afhenta. Allir voru þeir að kaupa fyrstu íbúð sína. Hérna er við ekki svona, hér er svo vel. Takk, hérna fyrir. Til hamingi. Takk. Gangi er vel. Takk aðeinslega. Félagsmálaráðherra afhenti lyklana fyrstu íbúðinu og síðan fengu nýir eigendur sína lykla hver af öðrum. Þorpið Vistfélag byggði íbúðurnar en alls stendur til að byggja 137 íbúðir. Þær eru í þremur stærðum, staðlaðar og á föstu verði. Tveggja herbergi íbú kostaði 27,1 milljón, þriggja herbergi 31,6 og fjögur herbergi íbú kostaði 36,5 milljón. Verkefnið er hluti af átaki Reykjavíkurborgar hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur. Og fellur undir hlutdeildar lánaleið, húsnæðis og mannvirkjastofnunar, sem þýðir að kaupandi þarf að eiga 5% af kaupverði í útborgun. Nýju íbúðaeigendurnir voru spenntir og sumir meira sé svo spenntir að þeir voru mættir með bústlóðina og tilbúnir að flytja inn. Þeirra á meðal voru þau Karita Sól og Magnús Kári, með ónefndan Magnússon 5 vikna. Spennt að flytja inn? Algjörlega, mjög svo. Þetta fyrsta íbúð? Fyrsta íbúð, fyrsta kaup.
Notuðu hlutdeildarlán eða hvernig var ykkar staða? Nei, við vorum bara búin að safna. Já. Og þegar þið fréttuð að þessu, voru þið strax ákveðinni að fara þessa leið, nota þetta tækifæri? Já, það eiginlega bara frekar klárt, sko. Hvernig lýst þú á staðsetninguna? Bara dásanleg, sko. Útsýna æði. Og íbúðin, fín og góð? Bara geggjð, björt og falleg. Hvernig heldur þú, unga manninum komið til með að líða þetta? Mjög vel, mjög vel. Í það minnst það mótmælt hann ekki þegar foreldrarnir sýndu honum nýja herbergið hans. Hérna er herbergið hitt. Og Jóel Einar, nágranni þeirra á sömu hæð, var heldur ekkit að tvínóna við hlutina, heldur hóf strax innflutningin, enda leist honum vel á. Alveg frábærlega. Ég bara geti ekki verið ánæðari, þetta er bara fullkomið. Sko. Nú er þetta meðal annars hugsa fyrir fólk sem að til dæmis á rétt á hlutdeildarlánum, þurftir þú að fara þá leið? Nei, ég þurfti ekki að fara svo leið, en þetta er bara frábær lausn fyrir fyrstu kaupendur. Það hjálpar alveg rosalega mikið að fólki að komast inn á húsnæðismarkaði og komast að leigumarkaði. Þannig að þetta er bara frábært. Þetta er fyrsta íbúðin þín? Fyrsta íbúðin mín, já. Félagsmálaráðherra sér fyrir sér fleiri verkefni á borð við þetta. Ég sé fyrir mér að það muni verða fleiri verkefni eins og þetta sem muni fara á stað og við vitum þegar af því að það eru fjöldi verktaka allt í kringum landið sem að eru að annarkvort í starthólunum eða komnir á stað. Aldagömmul bein fimm biskupa, biskupsfrúa og nokkur afkomenda bíða þess nú að vera greind með aðferðum mannabeinafræði þannig að hægt sé að glöggva sig betur á heilsufarsástandi og þjóðfélagsháttum í þann tíð. Árin 1954-58 var mikill fornleifa uppgröftur í Skálholti og voru meðal annars grafnar upp líkistur biskupa, biskupsfrúa og barnabarna. Sá elsti lést 1697. Beinin voru þá flutt til Reykjavíkur og rannsökuð. Litlar trékistur voru svo smíðaðar undir jarnesku leifarnar og 1963 voru þær svo fluttar í Skálholt í grafkvelvingu undir nýrri Skálholtskirkju og fyrirsettur stór legsteinn. Kisturnar voru svo fluttar núna fyrir nokkrum vikum í húsnæði Þjóðminjasafnsins í Hafnarfirði. Þegar að lífrænt efni kemur inn í safnið þá fer það í svo kallega einangrun hjá okkur í smá tíma. Þannig er komið í veg fyrir að eitthvað kvikt berist inn eða mygla. Hveitikorn þekktu þitt þá upprís holdi mitt í bindinni barna þinna blessun láttu mig finna. Amen. Ein kistan var opnuð í dag. Það eru jarneskar leifar Guðríðar Gísladóttur biskupsfrúar sem giftar Finni Jónssyni biskup og barnabörn hennar. Guðríði lést 1766, 17 árum að undan Skaftáröldum. Þau Freyja og Joe Wallace Walser tóku svo innihaldið upp. Tæknin hefur fleikt fram síðan á 7. áratugnum og því er hægt að nota aðrar aðferðir til að rannsaka beinin en þá. We would seek to ask and answer questions about social status and health related to the changes that were happening at that time that these people lived. Well, there was believed to be a lot of malnutrition at that time. However, we are also looking at what we believe to be an upper class or higher status group of people, which means that they might have had a better nutritional standard than the general population. Þarna sjást kjálkabein og tennur. Ástæða þess að tennurnar eru grænar er svo að Guðríður biskupsfrú mun líklega hafa verið grafin með skart úr kopar og því myndast spansk græna á tönnunum. Koparinn hefur líka sér til þess að líkamsvefur hefur varðist betur en ella og er því skinnið nokkuð heillegt. Afar heitt var inn í safnin í dag, ástæðan er mengun frá eldgosinu. Og þegar svo er að þá ríkur brennisteinsmengunin upp, eins og fólk veit, og gripur, forgripur, jafnvel viðkomur fólk að hvart þessu. Þannig að við viljum fá sem minnst af gosefnum hérna inn í húsið og þess vegna höldum við öllum gluggum lokuðum þegar svona. Þetta er fullvirðing í kringum þessa jarnesku leifar og eitt er að til dæmis Þórður Þórðarson, hann er talinn sko frumkvöðull vísinda og lista og akkur ættu við þá eftir að styðja við vísindin með svona rannsóknum. Ætla má að minnstakosti eitt ár sé þangað til biskupar og förunauti komist aftur heim í Skálholt. Og við ætlum austur til Kína því að forseti Kína segir að erlendi leiðtogar verði látnir finna fyrir því. Reynið er að hafa áhrif á landið. Haldið var upp á aldarafmæli kínverska kommunistaflokksins í dag. Óhætt er að segja að kommunistaflokkurinn í Kína hafi fylgt kínverjum í gegnum miklar efnahagslegar og samfélagslegar breytingar frá því að hann var stofnaður árið 1921. Flokkur Mao Zedong komst til valda árið 1949 eftir blóðuga borgarastyrjöld og hefur verið við völd síðan.
Kínverjar hafa þurft að þola margs konar harðræði og mannréttindabrot á vakt flokksins sem er reynt eini stjórnmálaflokkurinn í landinu en efnahagurinn hefur vænkast verulega síðustu áratugi. Flokkurinn umber nú markaðshagkerfið og kínverst samfélag hefur þróast úr sósélisku bændasamfélagi yfir í alþjóðlegt stórveldi. Haldið var upp á afmæli með pompi og prakt í Peking í dag.欺负、压迫、奴役我们，谁妄想这样干，必将在14多亿中国人民用血肉铸成的钢铁长城面前碰得头破血流。 Talið að Jinping hafi meðal annars beint orðum sínum að Bandaríkjastjórn sem hefur stutt Hong Kong í sjálfstæðisbaráttu sinni. Þar var blásið til mótmæli í dag og einnig í eyríkinu Taiwan sem Kínverjar telja hluta af veldi sínu. Stytta Díönu prinsessu var afhjúpuð við Kensington höll í Lundunum í dag. Díana hefði orðið 60 í dag og að því tilefni afhjúpuðu bræðurnir Vilhjálmur og Harry stytta á móður sinni. Fjöldi gesta var takmarkaður við nánustu ættingja og vini en nokkur fjöldi fólks kom saman við höllina. Enda var Díana ákaflega vinsæl meðan bresku þjóðarinnar. Hún lést í bílslysi í París 31. ágúst 1997. Þá voru Vilhjálmur og Harry 15 og 12 ára. Þeir bræður söfnuðu sjálfið fé fyrir styttunni sem var sett upp við í Soknagarðinum svo kalla. Hann var einn af eftirlætisstöðum Díönu prinsessum. Veður á morgun útlit fyrir hæga breytilega átt eða hafgólu, bjartviðri og áframhaldandi hlýjind á norðan og austanverðu landinu en skýja með köflum og 10-15 stiga hiti í suðvestan og vestanlands. Einni Björk Jónasdóttir viðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum sem að Eva Björk Bindiksdóttir sér í kvöld. Hringlukastarinn Guðni Valur Guðnason kominn með þáttökur réttin á Ólympíuleikana í Tókjó. Það lítur út fyrir að hann verði eini íslenski frjálsíþróttamaðurinn á leikunum. Guðrún Ósk Ámundadóttir hætt sem þjálfari kvennalið Skallagríms í körfubolta og Phoenix Suns tryggðu sér sæti í úrslitum NBA-deildarinnar í körfubolta í nótt í fyrsta sinn í 28 ár. Helstu frétti kvöldsins. Hoppukastali tókst á loft á Akureyri í dag þegar festing losnaði í vindhviðu. Móðir sem var vitni af atvikinu segir börn hafa spýst út úr kastalanum eins og þeim væri skotið úr teygjubyssu. Almannavarnir hafa lýst yfir hættuástandi á Norðurlandi eystra vegna vatnavaxta. Tjaldgestir í Vaglaskógi þurftu að flýja undan Fnjóská þegar hún flæddi yfir bakka sína og bændur sjá fram á mikið tjón á túnum. Síðasti stóri bólusetningadagurinn var í Laugardalshöll í dag og líður senn að lokun bólusetningamiðstöðvarinnar. Það var kátt í höllinni bæða meðan bólusetningu stóð og að henni lokinni. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir alltaf er að finna á rú.is. En þessum fréttatíma er lokið og verið sæl.